Hanggu dah emang sabda mah. Ya. Oke teman-teman. Nah ini kita akan camping lagi teman. Jalannya lumayan. Wah mantap, Ceng. Mantap Ceng. Kemana nih Ceng? Teka tinggal iki jalan Ceng. Ada sekali teman-teman. Oke teman tuh. Oke teman-teman. Kali Ceng. Oke. Alah, oke teman-teman. Lagi menuju lokasi untuk mendirikan tenda teman-teman. Oke. Lumayan. Oke. Di sini didominasi oleh pohon-pohon besar. Mana Oke teman-teman. Kali Ceng. Kiri. Tak kiri. Oke. Wah, akhirnya sampai teman-teman. Iya, Pak. Tadi di Ceng, mantap Ceng. Mendirikan tenda gimana? Jadi yuk. Hah? Ayo. Oke teman-teman. Kasih majinya Ceng. Kita sudah sampai. Tadinya simpan. Kita akan mendirikan tenda di lokasi itu. Tapi lampu iya lampu benar terus. Kita kali itu balik sih. Hah? Ceng. Tadi. Ini logo aja. Betul tuh ini kan. Ini tuh. Mau dua? Gasnya deh, saya. Gasnya mana, Pak? Coba kantongnya. Gugurahan Terus, enggak sih bayar. Bakteri goblok. Kopi sama bakteri. Oke teman-teman. Sahabat camping. Kita masak dulu air. Mana ya? Iya nak, HTL. HP mana ya? Oke teman-teman, paling sebentar lagi kita mau masak nih. Iya. Sawah tadi ada sedikit kendala, lampu juga lihat ini lampu juga nyetet. Mendem. Jadi saya lupa tuh. Ada suara burung lumayan. Sebelum kita camping kita akan membuat nasi goreng. Udah lapar anjing beuteung deh tuh udah siang bos. Lapar bos. Lapar bisa. Salah sih kita camping.
mantap. Ya. Oh, gitu lagi. Cuma judulnya masak oleng. Mantap. Oke teman-teman, kita lagi masak nasi goreng. Nasi goreng ala kadar teman-teman. Nasi goreng ajaran. Aing sok nyetrim jaga bro. Ini asak gimana bro? Acan atuh. Kita taburin bawang goreng Sumenep. Bawang goreng itu mana? Si goblok. Kita nus dulu teman. Nah, mantap. Mantap ini mah. Oke teman-teman, sekarang masakannya sudah matang. Kita udah nggak kuat nih, udah lapar. Kita akan makan lahap. Iya kan nasi goreng naon katanya? Nasi goreng kelabang goblok. Kan biaya kelabang kan dia pas masak da. Kita langsung habak, soalnya udah lapar. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, dikewe orang mah. Kalau saya bismillah kalau goblok. Bismillahirrahmanirrahim. Nasi goreng Osram. Tah. Solusi buat yang malas cuci tangan gini. Ini mah banyak bakterinya. Kalau udah ya obat teman saya. Coba mas sangeun ya. Ngecek domaan euy. Malam-malam di hutan masak nasi goreng. Mantap. Karena kita persiapannya kurang, jadi kita makan langsung di katel. Sorry aing rada ceplaknya daharna. Kenapa panas enggak? Kebeneran aing can dahar tahun kemarin. Nasi goreng ini buatan chef Jana. Tapi bohong. Buatan chef Aceng dan chef Pudin. Mantap nak. Malah parta. Ada daharang tuh. Menu kamar iki masnya kurang duaan. Mantap. Kanggo dah emang sabda mah. Ya. Sangu ada jeung kelabang, ada jeung bangkai beureut ieu ngana. Indah panda. Cuaca mulai gerimis. Kayaknya ini bentar lagi bakal hujan. Ini mudah-mudahan ulahnya. Mun hujan kumaha ieu? Geusaan wae. Sering sare. Sare we. Ah, anjing enggak ada. Ada naon nih? Segar euy. Sangkaan. Berarti sangkaan saja loba. Loba yang Cengek kagak ras wae. ku tukang Loba beko. cengeknya. Tuh, yang dicengek. Ada kepedesan sebenarnya soalnya barusan dicengek domba. Yang melerok warung naik tuh. Kayaknya pas harga itu. Lah tompral anjing. Jangan pakai aja.
Memperalatkan anjing. Sorry guys. Kalau penontonnya ada anak-anak, mohon jangan ditiru bahasa kami ya. Ada Kayaknya kegareng. Seberapa kali? Ini juga debus udah anak kapel. Ini barang itu belum. Anjing deh. Nonton harus coba makan di rumah sama keluarga langsung dikatnya. Ini kerasa nikmat banget. Terus Tahan caing itu, lari kadinya, lari cokot. kalau kayak Tiga loba. Ini tiga loba. emang loba nih. Tapi kan lapar. Polo sampai kanyarulung anjing. Kerakna euy. Ya, parah guys. Ngok. Ada kelabang, lihat. Kelabangnya. Sangat enak sekali. Suap ini. Nah, udah sama mana? Ada nih. Imutan. Cek baheula mah. Ngeunah eta. Harus imut, teman-teman. Alhamdulillah. Emang paling nikmat kalau makan bareng di hutan. Bareng keluarga kita. Goblok sampra anjing. Sana guys. Gua tadi nawaran di dia. Deh jadi teh. Ya jadi. Atau iya? Katong lap-lap katong ceng. Tapi keceng enggak tahu ceng. Nah, yang lap. Niat saya kesini bukan untuk mengganggu siapapun yang ada di sini, penghuni di sini. Niat saya di sini cuma mau happy-happy, menghibur kalian semua. Ya, betul. Saya datang ke sini Wah. nggak mengganggu siapapun ya. Wis mangan ora udud nek. Nah, itulah kata-kata yang bijak. Dilarang merokok bagi yang berusia 40 tahun karena itu jantungnya udah jelek. Iya. Apalagi yang umur 60. Apalagi yang umur 60 tahun jangan. Usahain. Takutnya begitu ngisap langsung kajongkeng. Kalau yang bayi Sekarang nomor bisa mungkin boleh. kita mau bercerita tentang kisah-kisah kocak di atas gunung. Boleh? Ya saat Soalnya kalau kami mendaki. di tempat mana kayak gini kalau cerita yang serem, yun, Sama serem. serem. Baiknya kalau cerita kayak gitu di rumah aja ya. Kalian sukanya cerita horor atau Oke, oh iya jangan lupa cerita buat kocak? para nonton, jangan lupa di like and subscribe karena subscribe dari kalian Sangat berarti buat kejo kami. sangat berarti. Nanti kita akan bisa membeli piring. Saya butuh adsen buat membeli piring teman-teman. Mana korek ini ada di korek ini? Tapal Ya, ini. siapa pohon? Jangan di skip. Tadi kemana? Di mana tadi? Oh iya. Jangan. Nikmat. Jangan pernah ngerokok sambil udud karena hese. Karena hese guys tuh. Mending udud dulu baru kopi. Ya anjing nyari tanah ulah. Jangan cerita tentang horor, tentang funny aja. Hal-hal yang funny yang pernah terjadi di gunung, yang pernah terjadi di perjalanan menuju puncak. Jadi waktu itu sekarang kita ke puncak ke gunungnya. Jadi perjalanan orang yang modal Langsung ngaliang gitu ya. ngeliang.
Omenya pakai ini, saya ceboknya teman-teman salah malah pakai daun yang gatel. Jadi gitu kan. Sampai punya lagi. Ya, jangan ditiru kalau mau buang air besar di apa? Di hutan. Di hutan harus pilih-pilih daunnya. Jangan sampai kalian pakai daun yang gatel, Yang merah pokoknya. yang merah. Kalau pakai daun yang merah ya bujur kalian pasti itu, pasti bentol. Kemana? Semayaan. Aing mah saha si Openg, tilah si Openg. Masih Openg. Si Openg pas di puncak dipukulin. Kenapa sama nama anak-anak. teman kamu Openg? Hah? Kenapa enggak Opung? Opung. Karena teman saya di sini kayak emping. di mukanya kayak ada emping gitu hitam. Jadi openg. Ya, jadi diopeng-openg. Karena mirip emping di sini hitam. Jadi diopeng-openg. Ada satu lagi teman saya namanya Chicken. Kenapa disebut Chicken? Kenapa dia dipanggil Chicken? Padahal namanya tuh bagus, Muhammad Ridwan. Tapi dipanggilnya Chicken. Efek berapa? Di daun telinganya kayak ada bubuk chicken. Ini nyentil. Di sini nyentil kayak bubuk chicken, guys. Oke teman-teman, kita ngobrol kayak gini supaya mencairkan suasana. Ya, mencairkan suasana. Supaya nggak takut. Nggak tegang. Kan kalau tegang-tegang aduh bawaannya. BTW ini baru jam Jam Wuhan anjing, kalau kira-kira buat jam teman-teman yang mau tahu, 10, jam 11. Dari tempat kita ngemping ke desa terdekat itu sekitar 2 jam perjalanan. Next, Masih kurang. mungkin kalau penonton yang mau request boleh komen. Ya, kita buat konten apaan? Kita buat apaan? Si Sarjang yang Komen punya di bawah. channel ini. Saya cuma diajak buat Mungkin depannya kita Mengisi berdua acara. mau bikin channel juga teman-teman. Kedepannya yang mau collab Ya. juga boleh. Buat yang lain atau saran-saran buat tempatnya boleh lah. dimana saran kalian tempat yang paling serem di Indonesia ini. Mungkin kalau kita ada uang mungkin kita akan samperin ke sana dan ngobrol aja di tempat sana. Ini biar gak gabut. Kita akan berlayang teman-teman. Ting tang. Ini mikna rek dipindahkan ke umak. Ada kadenge. Jual geceng ya kadenge. Ini nggak jelas. Kenapa channel ini namanya si Sarjang? Nah, jadi gini ceritanya, Ceng. Ding. Kenapa channel ini saya dinamai Si Sarjang? Dulu kan saya bandel ya, agak bandel. Pokoknya dari keluarga saya paling bandel lah istilahnya. Saya suka main. Pokoknya si mama saya tuh suka marah-marah. Kalau marah-marah manggilnya si Sarjang. Si Sarjang. Nah, dari situ ngelah gitu. Nelah itu bahasa Indonesianya apa tuh? Namanya ngelah teh. Nempel lah. Nempel jadi kayak namanya itu jadi Sarjang gitu. Melekat. Jadi kabung bulangan benernya. Jadi kebun belengan. Si Sarjang. Jadi banyak karena kenakalan saya tuh si Sarjang. Nah, jadi gitu. Tapi makin sini generasi sekarang nama-nama dari bayi-bayi sekarang itu yang baru lahir namanya itu pada bagus-bagus kalau dipikir-pikir. Kita mau mana boga budak karena dek anu Saya- aya unsur gunungna naon? Nah, Mana heula kayak Nama kalau saya diperkenankan mempunyai anak kedepannya saya akan kasih nama yang ada unsur gunungnya gitu. Kalau saya mau kasih nama Cepot Ranting. Ranting. Cepot Ranting. Kalau next punya anak lagi yang mau dikasih nama apa? ada unsur gunungnya. Ya. Mungkin Neng Jukut. Karena nanti kalau Kenapa anak saya lahir di usia 6 bulan kayaknya mau saya kasih makan jukut aja biar murah. Oh gitu. Naonnya euy? Tah. Mana teh? Suara pohon tumbang. Mana itu suara mana?
Oh gimana? Naon Cairkan orang suasana, mah cairkan suasana. Kak, teman-teman, keram guys, keram dari kita nggak ada yang berani lihat ke belakang soalnya suasana mencekam. Saya berani melihat ke belakang. Tuh, lihat doang. Ntar lagi tidur kali ya. Keram Keram? udah lapar ya. Lihat teuing juga mah. Lapar bulan tadi. Tunggu ieu. Teman-teman, sedikit ada Gangguan. Ada gangguan tadi, ada suara yang jatuh. Tapi nggak tahu suara apa. Kita Suaranya seperti ini, gedut. kita optimis aja itu suara buah yang jatuh, mungkin entah dari pohon apa. Kita lanjut lagi cerita aja kali ya. Berarti tinggal heula beri. Mungkin kita akan cek dulu teman-teman. Ya teman-teman. Kamera bawa dong. Bawa tinggal kita. Beri mau eta. Oke teman, kita lihat tadi ada yang jatuh. Baik ya? Ya kacerita. Ya kacerita. Jadi arahnya dari sebelah sini sih. Center ini. Maaf teman-teman, dikarenakan penerangan kita yang kurang. Ini teman-teman, lihat. Ya, sorry. Kita berani karena bertiga. Mana itu? Baik euy. Itu kedulunya. Oke teman, karena kita kurang cahaya, Mungkin kita akan kembali ke tenda. kita kan kembali ke tenda. Ya, aing mau mic. Aduh, pengen merabah teman-teman. Jangan Oke teman-teman, Sorry karena kita tadinya kita Kurang- mau ke belakang, kurang pencahayaan. Dikarenakan kurang pencahayaan, kurang persiapan, kurang persiapan, soalnya mendadak banget tadi saya. jadi gak bawa senter. Jadi gelap. Keadaannya gelap. Daripada mengurangi hormat. rasa ini nonton, rasa nggak enak nontonnya. Terus mungkin video ini kan terlalu panjang, mungkin akan saya skip. Jadi mungkin sekitar 20 menitan lah. Soalnya ini udah lama banget. Di sini hujan mulai gerimis. Lalai. Lam. Alay. Ada kelelawar, Ada guys. kelelawar teman terbang. Kelelawar jatuh. Bisa pada cek? Lumayan. Bisa jam 10-an ya. Oke teman-teman, ini sekitar jam 10-an lebih lah. Suasananya lumayan. Kita tadinya mau bikin api unggun, dikarenakan rada sedikit nggak ada pohon yang tumbang, sama malas ke belakang juga, takut. Kayaknya kita bakalan langsung tidur aja. Ya teman-teman, megang aku. Kayaknya setepugu. Sari. Tidur ya. Mungkin udah terlalu malam ya. Udah malam. Tadi juga perjalanan capek, mending istirahat aja. Kita akan istirahat dulu. Ya. Sini di Pareman dong. Lagi di Pareman mah. Iya nak.
yang penerangan hiji. Hapenya ka jero. Hah? Hapenya ka jero sih. Heeh. Saya mau tidur. Tidur dulu. Bapak yuk itu. Hah? Ya balentah. Lentah. Oke teman-teman. Karena udah larut malam, kita akan tidur. Sampai ketemu lagi. Berdesak-desakan. See you, bye bye.